Je m'appelle Déborah. J'ai grandi dans une petite ville appelée Elmswood, nichée dans les collines vallonnées de la campagne. C'était le genre d'endroit où tout le monde se connaissait, où les offices religieux du dimanche étaient autant un événement social que spirituel, et où les secrets ne restaient pas secrets très longtemps. Ma famille était simple. Mon père était charpentier, ma mère enseignante, et j'étais leur unique enfant, élevé avec amour, mais aussi avec des règles strictes. Ils m'ont appris à distinguer le bien du mal, m'ont inculqué les valeurs de patience, de foi et de pureté. Garde-toi pour le mariage, me disait ma mère d'une voix douce, mais sérieuse. C'est un cadeau que tu fais à ton mari et à Dieu. J'acquiesçais, croyant chaque mot, me promettant d'honorer ses valeurs. À 17 ans, j'ai rencontré Caleb. Il n'était pas originaire d'Elmswood. Il avait déménagé en ville avec sa famille après que son père eut trouvé un emploi à l'usine locale. La première fois que je l'ai vu, c'était à l'église. Il se tenait là, maladroitement vêtu d'une chemise boutonnée qui semblait un peu trop grande pour lui, ses cheveux bruns tombant sur ses yeux. Il dégageait une confiance tranquille, une sorte de chaleur qui attirait les gens sans qu'il ait besoin de faire le moindre effort. À l'époque, j'étais timide, le genre de fille qui préférait les livres à la foule. Mais lorsque nos regards se sont croisés pendant l'hymne, quelque chose s'est éveillé en moi. C'était comme une étincelle, petite, mais indéniable, et je ne pouvais détourner les yeux. Nous avons commencé à discuter après le service, d'abord de choses insignifiantes, la météo, le sermon du pasteur, le fait que l'organiste jouait toujours trop fort. Caleb avait le don de me faire rire avec son sourire facile et ses paroles douces. Au cours des semaines suivantes, nous avons trouvé des excuses pour nous voir. Il me raccompagnait de l'école à la maison, portant mes livres, même si je lui disais que je pouvais m'en charger. Nous nous asseyions sur la balancelle de ma maison et parlions de nos rêves, de nos peurs et de la vie que nous voulions construire un jour. Il voulait être mécanicien. Il aimait l'idée de réparer des objets pour qu'ils fonctionnent à nouveau correctement. Je rêvais de devenir infirmière, d'aider les gens, de les soigner. Nous étions jeunes, pleins d'espoir, et nous tombions amoureux plus vite que nous ne pouvions le suivre. À l'âge de 18 ans, Caleb et moi étions inséparables. Nous étions ce genre de couple qui se tenait la main à la fête foraine, échangeait des regards furtifs à l'église et se chuchotait des secrets sous le chêne au bord de la rivière. Mes parents l'appréciaient, même si mon père ne manquait pas de nous rappeler de rester corrects. Nous avons promis de le faire. Caleb et moi croyions aux mêmes choses, attendre le mariage, honorer notre foi, construire une vie ensemble de la bonne manière. Nous parlions de notre futur mariage, d'une petite cérémonie à l'église, de nos économies pour acheter une petite maison avec un jardin où je pourrais planter des fleurs et où il pourrait bricoler de vieilles voitures. C'était un tableau parfait, et nous étions déterminés à le réaliser. Mais j'ai appris que la vie ne suit pas toujours les plans que l'on fait. C'est l'été après mon 19e anniversaire que les choses ont commencé à changer. Caleb avait commencé à travailler à l'usine avec son père, et je suivais des cours au collège communautaire pour me préparer à entrer à l'école d'infirmière. Nous n'avions plus autant de temps à passer ensemble, mais lorsque c'était le cas, c'était différent, plus intense, comme si l'air entre nous était chargé d'une énergie indéfinissable. C'était peut-être la distance, le fait que nous nous manquions, ou peut-être simplement le fait que nous grandissions, que nos corps et nos cœurs voulaient plus que ce que nous savions gérer. Un soir, nous nous sommes retrouvés complètement seuls dans la cabane de sa famille au bord du lac. Ses parents étaient partis pour le week-end, et la maison semblait n'appartenir qu'à nous. Caleb m'avait invité à venir simplement pour regarder le coucher de soleil. C'était tout. Nous l'avions déjà fait plusieurs fois auparavant. Nous nous asseyions sur le quai, les pieds dans l'eau fraîche, et nous parlions de nos rêves que nous n'osions pas exprimer à voix haute ailleurs, en attendant que les étoiles apparaissent pour illuminer la nuit. Mais ce soir-là, c'était différent. L'air était épais et chaud, chargé de l'odeur des aiguilles de pin et de la terre humide. Les grillons chantaient doucement en arrière-plan, une sorte de musique qui donnait vie à tout le lac. L'eau était si calme qu'elle ressemblait à une feuille de verre, reflétant le ciel au-dessus. À mesure que le soleil descendait, il peignait l'horizon de tons orange foncé et rose pâle, se fondant dans des violets qui semblaient presque irréels.
Je me souviens avoir pensé que tout dans cet instant l'air, la lumière, le silence semblait retenir son souffle dans l'attente que quelque chose se passe. Caleb était assis à côté de moi sur le quai en bois patiné par les intempéries, suffisamment près pour que je puisse sentir la chaleur de son bras effleurer le mien. Pendant un moment, nous n'avons pas parlé. Nous écoutions simplement le doux clapotis de l'eau contre le rivage et le cri lointain d'un oiseau. Quand je l'ai enfin regardé, il me regardait déjà. Ses yeux sombres étaient plus doux que je ne les avais jamais vus, mais il y avait aussi quelque chose d'autre, quelque chose de plus lourd, de plus profond, comme s'il ne se contentait pas de me regarder. Il me voyait point. « Déborah » a-t-il dit d'une voix basse, presque respectueuse. « Tu es si belle. » Ces mots m'ont frappé comme une étincelle. Mes joues se sont empourprées si fort que j'ai senti la chaleur monter jusqu'à mes oreilles. J'ai ri, un petit rire nerveux qui s'est envolé dans l'air et a disparu comme s'il n'avait pas sa place ici. « Arrête » ai-je dit en balayant cela d'un revers de main, essayant d'en faire une blague, essayant de garder les choses dans le cadre sûr et familier où elles avaient toujours été. Mais Caleb n'a pas ri. Il ne m'a pas taquiné comme il le faisait d'habitude. Il a continué à me regarder, les yeux fixes et sérieux, et mon cœur a fait un bond rapide et violent. Quelque chose a bougé en moi, un frémissement que je ne pouvais nommer. Puis, lentement, comme s'il me donnait le temps de m'éloigner, il a pris ma main. Ses doigts ont enlacé les miens, chauds et fermes, et ce simple contact m'a donné des frissons dans le dos. Je pouvais sentir mon pouls battre dans mon poignet, l'air soudainement plus lourd entre nous. Il m'a tiré doucement vers lui, et je n'ai pas résisté. Je ne voulais pas résister. Le monde semblait plus petit, comme si nous étions seuls tous les deux sur ce quai, entourés par le lac tranquille et les dernières lueurs du soleil. Ma poitrine se soulevait et s'abaissait au rythme de ma respiration irrégulière, et je pouvais entendre les battements de mon cœur dans mes oreilles. Je savais que quelque chose commençait, quelque chose que je ne pourrais pas effacer, et pourtant je l'ai laissé faire point. Mon cœur battait à tout rompre dans ma poitrine, comme un tambour frénétique qui semblait plus fort que la brise du soir qui soufflait dans les arbres. Un mélange d'excitation et de peur m'envahissait. Je savais que nous nous aventurions en terrain dangereux, celui dont ma mère m'avait mis en garde toute ma vie. Mais mes pieds ne reculaient pas, mes mains ne lâchaient pas prise. Je ne voulais pas m'éloigner. Quelque chose en moi, sauvage et inconnue, s'était réveillée et vibrait dans mes veines comme de l'électricité. Puis il m'a embrassée. Ce n'était pas comme les baisers doux et hésitants que nous avions échangés auparavant, ceux qui avaient le goût de l'innocence et de la retenue. Celui-ci était plus profond, plus avide, un baiser qui portait tout le poids de notre désir et la chaleur de quelque chose que nous avions retenu trop longtemps. Mon souffle s'est coupé, et le monde extérieur a disparu. Ses mains ont glissé vers ma taille, ferme et prudente, m'attirant contre lui, et chaque centimètre de mon corps s'est animé sous son toucher. Je savais que je devais l'arrêter. Je savais que je devais nous arrêter, mais je ne l'ai pas fait. Je ne pouvais pas. Les mots de ma mère me revenaient à l'esprit, « Sauve-toi, Déborah. Ne donne pas ce que tu ne peux pas reprendre. » Mais ils étaient noyés par le battement de mon cœur, la chaleur des mains de Caleb, la façon dont sa présence remplissait chaque recoin de mon être. Et puis, c'est moi qui suis allé plus loin. Je ne sais toujours pas ce qui m'a poussé à le faire. Peut-être était-ce la façon dont il me regardait, comme si j'étais la seule chose qui comptait au monde, ou peut-être était-ce la douleur que je portais en moi, ce désir que je ne savais pas nommer. Mes mains, tremblantes mais déterminées, ont trouvé les siennes, et je l'ai doucement entraîné vers la petite cabane près de la clairière. Caleb a hésité à la porte, sa poitrine se soulevant et s'abaissant au rythme de sa respiration haletante, ses yeux cherchant les miens comme s'il me donnait une dernière chance de m'éloigner. « Déborah » a-t-il murmuré d'une voix grave. « Es-tu sûre » Je n'étais pas sûre. Pas vraiment. Une partie de moi s'accrochait encore à la fille qui voulait être bonne, qui voulait tenir sa promesse envers Dieu et envers elle-même. Mais à ce moment-là, le désir était plus fort que l'avertissement. J'ai hoché la tête, parce que je le désirais plus que je ne voulais être prudente, plus que je ne voulais m'accrocher aux fragments de la fille que j'avais été. La cabane nous a engloutis dans son silence, la porte se refermant derrière nous comme un secret scellé. Ce qui a suivi fut un tourbillon,
un flou maladroit et haletant de mains tremblantes et de mots murmurés. C'était désordonné et précipité, mais d'une manière étrange et tendre, c'était aussi magnifique. C'était comme découvrir une partie cachée de nous-mêmes, comme se tenir trop près d'un feu et le laisser brûler, même si nous savions qu'il laisserait une marque. Quand ce fut fini, nous sommes restés allongés, enlacés sur le vieux plancher de la cabane, le souffle court et irrégulier. Le silence s'est installé, lourd et épais, seulement rompu par les battements de nos cœurs. Caleb m'a serré plus fort dans ses bras, écartant mes cheveux de mon visage, et pendant une fraction de seconde, je me suis senti en sécurité. Mais ensuite, la culpabilité s'est insinuée, lentement et douloureusement, s'enroulant autour de ma poitrine comme une vigne. En fixant les poutres en bois du plafond de la cabane, j'ai entendu à nouveau la voix de ma mère, plus forte qu'avant, sévère et assurée. Je pensais aux promesses que j'avais faites à ma mère, à moi-même, à Dieu. Le poids de ce que nous avions fait s'est abattu sur moi comme une lourde couverture dont je ne pouvais me débarrasser. Caleb devait le ressentir aussi, car il m'a serré plus fort contre lui et m'a murmuré à l'oreille. « Tout ira bien, Déborah », a-t-il murmuré. « Nous nous aimons. C'est tout ce qui compte. » Mais alors que ces mots s'évanouissaient dans le silence, j'ai senti un nœud de doute se former dans ma poitrine. Je voulais le croire, vraiment, mais je n'en étais pas si sûre. Les semaines qui ont suivi ont été un tourbillon d'émotions. Je ne pouvais pas me regarder dans le miroir sans ressentir une vive douleur. J'évitais le regard de ma mère, de peur qu'elle ne devine mes pensées. Caleb et moi ne parlions pas de cette nuit-là, mais elle planait entre nous comme un secret que nous portions tous les deux. Nous avons essayé de revenir à la normale, en nous tenant la main, en échangeant des baisers furtifs, en faisant comme si rien n'avait changé. Mais quelque chose avait changé. Je le sentais dans mon corps, qui semblait différent, plus lourd, comme s'il retenait quelque chose que je ne comprenais pas encore. 6 semaines plus tard, j'ai réalisé que j'avais du retard. Au début, je me suis dit que c'était le stress, l'université, le travail, la culpabilité de ce que nous avions fait. Mais quand une autre semaine s'est écoulée sans changement, la panique m'a envahi. J'ai acheté un test de grossesse à la pharmacie de la ville voisine, trop effrayée pour me montrer à Elmswood. Je me suis assise dans la salle de bain de ma chambre universitaire, fixant le petit bâtonnet, les mains tremblantes à mesure que les secondes s'écoulaient. Lorsque les 2 lignes roses sont apparues, mon cœur s'est serré et s'est emballé à la fois. J'étais enceinte. Je ne l'ai pas dit tout de suite à Caleb. J'avais besoin de temps pour digérer la nouvelle, pour comprendre ce que cela signifiait pour nous, pour moi, pour la vie que nous avions planifiée. J'avais 19 ans. Je n'étais pas du tout prête à être mère. Et pourtant, une partie de moi, une petite partie silencieuse, ressentait une lueur de joie à l'idée qu'une petite vie grandissait en moi, un morceau de Caleb et moi. Quand je lui ai finalement annoncé, nous étions assis au bord de la rivière, le même chêne nous protégeant du soleil de l'après-midi. J'étais nerveuse. Mes mots se bousculaient dans ma bouche alors que j'essayais de lui expliquer. Il écoutait, le visage pâle, les mains serrées sur ses genoux. Quand j'ai fini, il est resté longtemps silencieux, le regard fixé sur l'eau. « Je suis désolée », ai-je murmuré, les larmes me piquant les yeux. Je ne voulais pas que cela arrive. Il s'est alors tourné vers moi, le regard doux et sérieux. « Ne sois pas désolée », a-t-il dit. « C'est notre responsabilité à tous les deux, et nous allons trouver une solution. Ensemble. » Les jours suivants ont été mouvementés. Nous avons discuté des options qui s'offraient à nous, de ce que cela signifiait pour notre avenir. L'avortement n'était pas une option envisageable pour nous deux. Cela allait à l'encontre de nos convictions, et même si cela avait été le cas, cela ne nous semblait pas juste. L'adoption était une autre option, mais l'idée de renoncer à notre enfant, même pour une famille aimante, me brisait le cœur. Il ne restait donc qu'une seule option, garder le bébé, l'élever ensemble, construire une vie plus tôt que prévu. Mais avant cela, nous devions affronter nos familles. Annoncer la nouvelle à mes parents a été l'une des choses les plus difficiles que j'ai jamais faites. Je les ai fait asseoir dans le salon, les mains crispées sur mes genoux, Caleb à mes côtés pour me soutenir. Le visage de ma mère est devenu pâle lorsque j'ai prononcé les mots « Je suis enceinte ».
Mon père a serré les mâchoires, et pendant un instant, j'ai cru qu'il ne dirait rien. Le silence était assourdissant, plus lourd que n'importe quelle réprimande qu'ils auraient pu me faire. Je suis déçue, Déborah, a finalement dit ma mère, la voix tremblante. Nous t'avons mieux élevé que ça. Je voulais disparaître, m'enfoncer dans le sol et ne plus jamais revenir. Mais Caleb m'a serré la main, me ramenant à la réalité, me rappelant que nous étions ensemble dans cette épreuve. Nous allons nous marier, a-t-il dit, d'une voix calme malgré la tension qui régnait dans la pièce. J'aime votre fille, et je vais prendre soin d'elle et de notre bébé. Je vous le promets. Mon père l'a regardé, les yeux plissés. Tu ferais mieux, a-t-il dit d'une voix basse, mais ferme. Tu as fait une bêtise, mais tu vas la réparer. Les parents de Caleb étaient tout aussi bouleversés, mais sa mère était plus douce. Elle m'a serré dans ses bras et m'a dit que tout irait bien. Nous avons organisé un petit mariage. Rien à voir avec celui dont nous avions rêvé. Nous n'avions pas le temps d'organiser une grande fête, ni l'argent pour acheter une robe chic ou organiser une réception avec une soirée dansante. Nous nous sommes mariés à l'église, comme nous l'avions toujours prévu, mais ce fut une cérémonie intime en présence uniquement de nos familles et de quelques amis proches. Je portais une robe blanche toute simple que ma mère m'avait aidé à retoucher, et Caleb portait le vieux costume de son père. Lorsque nous avons prononcé nos vœux, je pensais chaque mot, même si le poids de nos erreurs me pesait lourdement. Les mois qui ont suivi ont été parmi les plus difficiles que j'ai jamais connus. Ma vie semblait avoir basculé du jour au lendemain. J'ai abandonné mes études. Mes livres ont pris la poussière dans un coin, car je ne pouvais tout simplement pas suivre les cours tout en portant le poids de ma grossesse et des murmures qui me suivaient partout où j'allais. Elmswood était une petite ville où les secrets étaient impossibles, et où les rumeurs se propageaient plus vite que le train du matin. Un simple regard suffisait pour savoir ce que les gens pensaient. Certains yeux étaient remplis de pitié, d'autres étaient durs et critiques. Les sourires ressemblaient à des masques polis, mais empoisonnés par ce qu'ils ne disaient pas. J'essayais de faire semblant que cela ne me blessait pas, de garder la tête haute, mais à l'intérieur, je me brisais. Caleb est devenu mon point d'ancrage. Il s'est plongé dans son travail à l'usine, prenant toutes les heures supplémentaires possibles, les mains couvertes d'ampoules et à vif à force de longues heures de travail. Il économisait chaque centime pour notre bébé, pour nous. À la maison, je faisais de mon mieux pour me préparer à une vie à laquelle je n'étais pas sûre d'être prête. Je lisais tous les livres sur la grossesse que je pouvais trouver, parcourant les pages du bout des doigts, essayant de mémoriser ce que signifiait être une bonne mère. Je pliais et repliais les minuscules vêtements que nous avions achetés, imaginant parfois la petite personne qui les porterait, parfois terrifiée à l'idée de la décevoir avant même qu'elle ait eu la chance de vivre. Puis le printemps est arrivé, et avec lui, Lily. Le jour de sa naissance, j'ai eu l'impression que le monde s'était arrêté de tourner un instant, juste pour assister à son arrivée. La tenir dans mes bras pour la première fois, c'était comme tenir la lumière du soleil, chaude, brillante et impossible à lâcher. Elle avait les cheveux foncés et épais de Caleb et mes yeux noisettes, si grands et curieux, comme si elle essayait déjà de comprendre le monde dans lequel elle venait d'entrer. Lorsque ses petits doigts se sont refermés sur les miens, j'ai senti quelque chose changer au plus profond de moi. La honte, la culpabilité, la peur, tout cela s'est dissipé, remplacé par un amour si intense qu'il ressemblait à une armure. Mais l'amour ne nous a pas facilité la vie. Être une jeune épouse et mère nous a mis à l'épreuve d'une manière que je n'aurais jamais imaginée. L'argent était toujours rare. Certains soirs, nous nous couchions le ventre à moitié vide pour que Lily ne manque de rien. Caleb et moi nous disputions plus qu'avant, de petites étincelles de frustration s'enflammant à cause des factures ou de la fatigue. Pourtant, même dans les moments les plus difficiles, l'amour nous a permis de tenir bon. Nous avons emménagé dans un petit appartement au-dessus de la quincaillerie, loin de la maison avec le grand porche et le jardin fleuri dont nous rêvions autrefois. Les murs étaient fins, et la cuisine pouvait à peine accueillir 2 personnes, mais c'était le nôtre. J'ai planté des fleurs dans des pots dépareillés sur le petit balcon, de petites touches de couleur qui m'ont redonné espoir.
Caleb a trouvé un vieux lit d'enfant dans une brocante et l'a réparé, ponçant les bords rugueux, le peignant en blanc et le rendant magnifique pour Lily. Nous construisions une vie jour après jour, avec prudence et maladresse. Avec le recul, je sais que nous avons commis des erreurs graves. Je savais qu'il était mal de céder à la tentation, de rompre les promesses que nous nous étions faites et que nous avions faites à Dieu. Pendant des mois, j'ai porté ce poids comme une pierre sur ma poitrine. Mais ensuite, Lily est arrivée, et elle a tout changé. Elle a transformé notre honte en motivation et a donné un nouveau sens à notre amour. Caleb et moi avons été obligés de grandir plus vite que nous ne le voulions, mais cela nous a rendus plus forts. Nous avons appris à nous soutenir mutuellement, à nous pardonner et à accepter le bonheur imparfait et désordonné que nous avions construit ensemble. Parfois, je m'assois sur ce petit balcon et je regarde Lily jouer avec ses jouets, ses rires flottant dans l'air du soir comme une musique. Je pense à la fille que j'étais autrefois, cette fille effrayée et incertaine qui vivait dans l'ombre de ses propres erreurs. Je la reconnais à peine aujourd'hui. Je suis devenue une épouse, une mère, et une femme qui a appris que la grâce peut fleurir même dans les fissures d'une histoire brisée. Caleb et moi rêvons toujours de cette maison avec un jardin, celle avec une cour où Lily peut courir pieds nus dans l'herbe. Nous économisons petit à petit, dollar après dollar. Nous ne sommes pas parfaits, nous ne le serons jamais. Mais nous sommes ensemble, et pour l'instant, cela nous suffit amplement.